Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin, al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sa'adatal kurama wal ajilla, para ulama, para masyayikh, kong-langkong salèrana sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Abdul Hannan Zarkasyi. Beliau pimpinan cabang DMI, ka'dissa' bâdâ tolèsan DMI, Dewan Masjid Indonesia. Ajunan sè molja Ketua Takmir Masjid beserta segenap pengurus, ka'dinto mon omorra ngodâ'ân bhunten kaulâ, Kè Ali Hisam, kèng pangghâli'na seppowan. Sè abdhina amolja'aghi Ketua Remaja Masjid, Masjid Besar Nurus Salihin beserta segenap pengurus, mènangka pamrakarsa acara è sore arè samangkèn, Kepala Madrasah beserta segenap asatid, ustadzat di Madrasah Diniyah Takmiliyah Al-Islamiyah. Sè abdhina jhughâ amolja'aghi para pejabat pemerintah yang hadir, utamanya dari Forum Koordinator Pimpinan Kecamatan, Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Bapak Danramil, yang terhormat Kepala Desa beserta sadhâjâ aparaturèpon, sadhâjâ hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Bâdâ sèttong sabellum abdhina tor-mator tentang peringatan Isra dan Mi'raj Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abdhina sangat merasa bahagia, ternyata Masjid Nurus Shalihin ka'dinto memang betul-betul ruhnya ka'dinto ada. Karena masjid ka'dinto para rabu bâdâ fisik, bâdâ ruh masjid. Secara fisik, èngghi la olatè dhibi' mapan. Erroh, alhamdulillah, odi', errohna jelas. Karena ternyata masjid ka'dinto kemakmurannya terjaga. Ditandai kalabân bânnya'na kegiatan sè bâdâ, bânnè namong sholat berjamaah, tapi juga unsur-unsur kemakmuran masjid terjaga. Malar moghâ sajâna barokah. Sè cè' jelas saarè samangkèn ka'dinto, pangajiân nèng è tempat ka'dinto abdhina salama èonjhâng sareng Masjid Besar Nurus Sholihin, ternyata tadâ' bhidhâna sèyang bân malem. Full. Bân arèna mangkèn nèka hari efektif. Arè Sennèn, kan? Bâjâna maso' kantor, bânnè ka'dinto la ngaghâli dhibi', bânnya' rèng kantor. Èngghi. Tapè tettep full. Nèka ruhnya luar biasa. Karena kabânnya'an masjid ka'dinto sè bâdâ errohna mon ta' èbhândhâi malarat. Masjid Jogja rèyan, karowa rajâ bhândhâ. Sampè' para rabu di Masjid Jogja rèyan ka'dinto, kas masjidnya tadâ'. Èbâdâ remma. Èghâbây kopina sè ama'mom, èbâdâ sè ama'mom, pas èpamangkat umroh orèng-orèng sè ama'mom. Èngghi. Sè ama'mom, èngghi. Sè Lamongan, masjid napa ka'issa? Namiro. Èngghi Namira, èngghi Namiro. Ka'dissa, è Lamongan, ka'dissa para rabu rajâ bhândhâ karowa. È pojhur pajhât bâdâ penyandang danana. Dhâddhi sè ama'mom ka'dinto, bu, bânnya', terutama marè bâkto sholat subuh, bânnya' karena èdhâ'âri. Ya nyoba torè. È Masjid Besar Nurus Sholihin, jhâ' semma' nèka bân soto keppo. La berri' to ngèbâ. Èngghi. Insyaallah, insyaallah. Kor la ta' rempa' masjid, dah. Èngghi napa bhunten? Èngghi. Tapè ka'dinto para rabu, abdhina ghi' bhuru menyimak apa yang disampaikan oleh Kiai Ali Hisam. Bhândhâna modâ. Dhâbuna Kiai Ali Hisam, saporana sè ghi' bhuru dâteng berkadhâ ta' padâ. Berarti bânnè penyandang danana ka'dinto bânnè sèttong orèng, cok-racok berarti. Ngghi, bhender ya? Nèka kompakan. Abdhina ghi' bhuru mator ka kakana Kiai Ali Hisam, Kiai Syakir. Ma' cè' bânnya'an cokor, Kir. Ya, bhunten, Kir, rèng kanca, nè. Jhâ' rèng sè nyombhâng bânnya', Kir. Tong-tong orèng laèn jhuko'. Berarti cok-racok nèka. Dhâddhi, dhâri sakèng kompakka para rabu, tempat ka'dinto sampè' mewarnai acara panèka, sampè' sukses nga' panèka. Èlèng dulè, lèbât bâdâ ghâr-seggherna ketua takmir bân sadhâjâ pengurus, bân sadhâjâ pengurus remaja masjid bân sè ka'dinto. Malar moghâ torè Fatihah sakalèyan. Dhâr terrosa kompak, bân parèngna sehat, lanjhâng omor, bân èberri' kakowadhân kaangghuy mamakmur masjid ka'dinto. Al-Fatihah. Pon, maso', marè, pon. Ini ka bâjârna. Bâjârna. Bâjârna ka pengurus takmir, ketua terutama. Bân sè samangkèn ka'dinto sè ako-lako panèka. Sè cèpon Kiai Ali Hisam tadâ' bâdâ dir-gelidir. Aja cora' ghulâ bâdâ dâlem kamar sini. Hah? Korsèna bâk lanjhâng. Nèka cè' sèwaan bâdâ kancana sèttong. Kènta' sambi. Ora rabu. Alhamdulillah. Arèya bântal guling apa bârâmma? Ngghi. Nèka. Pon, lanjut, ngghi. Abdhina matora. Apa sebenarnya hikmah dari peristiwa Isra dan Mi'raj Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ada tiga pesan penting yang perlu kita kaji di sore ini. Pertama, bhâdhân kaulâ sareng ajunan ampon ngaghâli, Islam itu adalah merupakan agama yang berisi aturan-aturan. Sehingga aturan-aturan ka'dinto harus betul-betul kita ikuti, karena ka'dinto adalah aturan-aturan Tuhan. Aponapa ma' pas bâdâ aturan-aturan, ca'èpon ulama, aturan ka'dinto ngaterraghiyâ ka orèng Islam dâ' kaodi'ân sè mabhunga nèng è dhunnya bân akhèrat. Wad'un ilahiyyun sa'iqun lidzawil uqulis salimah ila ma fihi sa'adatuhum fi ma'asyihim wa ma'adihim. Nèka ca' Arabba. Napa maksodda? Sè ghi' buru kènèngan. Maghi èolangna polè. Salat, aturan. Puasa, aturan. Tidak boleh berzina, aturan. Nèka aturan-aturan kadhi ka'dinto sè aghirèng lidzawil uqulis salimah, èkaandi' orèng sè andi' akal salamet. Dhâddhi, mon ghi' salamet ta' akalla, ghi' tao ka mèra bân biru. Pèssè, 100.000, 50.000, ghi' tao ka rèng binè' raddhin, ghi' tao ka rèng lakè' ghântheng, ghi' tao ka nyaman. Berarti kènto ghi' kodhu atoro' aturan, bâktona abhâjâng, bhâjâng. Dhâddhi, mon terro ta' abhâjânga, usaha èlang akal. Ghilâ. Ini berarti mon ta' abhâjâng, ngècan sampèyan nèka. Ghellâ' non, ghellâ' non, saporana, saporana. Karena bânnya' mangkèn panèka para rabu ajaran-ajaran sè mètorot mereka itu benar, tapi ternyata menyimpang. Èngghi? Ta' osa abhâjâng, dâ' emma, ma' ghi' abhâjâng, ma'. Jhâ' bhâjâng marèya kaangghuy enga' ka Allah. Molaè enga' dhu ghi' kosa abhâjâng. Paham, ghi? Ngartè, ka? Padâna ghulâ para rabu nga' nèka. Aèng. Pon. Nèka mon ta' ngènom dân ghulâ pèra' ghun lep-kelleppan nèka. Ngènga'è jhâ' ngènom, iyâ ta' bisa marè arjhâng. Usaha ngènom. Ghi' korang jelas, ghântè ponapa? Polè. Lakè binè ta' tao apolong tèdung, wah langsung ngandung. Iyâ kèngèng kandhungè orèng. Masa ghulâ ghun usaha ngènga'è sè nèka polong tèdung, wah ngandung? Ta' bisa. Salat juga begitu. Mangkana ghulâ bân ajunan ka'dinto para rabu jhâ' ghun salat, ghellâ' non. Salat sè pèra' bhâdhân ghulâ bân ajunan ka'dinto nèng sakejjhâ', salatta sakejjhâ', sakejjhâ'. Ya ampon la, salat è ka'dinto, salat berjamaah ajunan. Bilâ palèng 15 mennit mon bâk lanjhâng anona. 20 ka 25 mennit mon bâk lanjhâng ayaddhâ. Bhunten ta' kèra sampè' sajjhâm. Mon bâdâ orèng ghâli sè abhâjâng sampè' sajjhâm, sambi onḍhung, cè' ngèdhâna kassa'. Cè' ngèdhâna kassa'. Dhâddhi, salat berjamaah ka'dinto sakejjhâ', sakejjhâ'. Èbhânḍhing para rabu katèmbhâng nè'mat sè èparèngaghi sareng ajunan Allah, tidak sebanding salat kita yang hanya 5-10 menit itu. Mangkana, di dalam hadis qudsi Allah adhâbu, di dalam, maaf, bânnè hadis qudsi. Di dalam sèttong hadis sahih, Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu, "Lan yudkhila ahadan amaluhul jannah." Tidak ada satu pun amal seseorang yang bisa menjamin masuk surga. Wala anta, sanaosa ajunan. Wala ana, makè engko' adâ' ta' bisa menjamin. Dhâri sakèng tawadhu' Nabi, makè engko' jhâ' adâ' sè ajamin tang kalakowan bisa maparèddhu ka Allah langsung maso' sowarghâ. Illa ayyataghammadaniyallahu birahmatin wa fadlin, kecuali Allah telah memberikan fadl dan rahmat kepada saya. Dhâddhi ko' rèya maso' sowarghâ kèng karena rahmat Allah. Nèka Nabi Muhammad. Polè ghun Muhammad Musleh Adnan. Polè ghun Ahmad Zera jâ' nèka. Bân napa polè ghun bu-ibu? Adâ', adâ'. Nabi Muhammad adâ', Bu. Enjâ' adâ' tang amal sè bisa wah langsung maparèddhu maso' sowarghâ. Adâ', kèng karena ollè rahmat Allah. Anapa para rabu ma' sapanèka? Mon tong-bitongna majârâ nè'mat Allah, ta' embu sakalè sè abhâjâng 24 jam. Mon kèng jhât majârâ. Jhâ' rèng nè'mat panèka bi' kaulâ bân ajunan direduksi, lagi begini, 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 ta' anyama nè'mat kecuali pèssè. Mon bânnè pèssè ka'dinto bânnè nè'mat. Coba mon ollè obâng, wah, alhamdulillah, rejekkè bâk rajâ satèya. Coba bânnè pèssè, pas ngoca', "Tao, ta' ollè apa." Coba sehat bhâi, ghân sehat bhâi, larang. Coba sampèyan ta' sehat malolo. Acabis malolo ka Pak Dokter nèko sampèyan. Mon pas ta' sehat terros. Tapè mon kaulâ bân sampèyan sehat, alhamdulillah. Ka'dinto para rabu mon sehat kaulâ bân panjhennengngan, alhamdulillah. Boh, larang. Nyabâna sè keluarga dâlem nèko mon pas kèng mellèya. Oh, ngabiya bârâmpa. Dhâr moghâ terrosa sehat. Dhâr ghi' lanjhâng omor sampèyan. Èngghi. Boh, seggher lanjhâng omor bân sehat. Ini kan? Alhamdulillah. Èberri' jhâjhân. Karè kolè'an. Èberri' buwâ'-buwâ'ân, karè kolè'an. Mon sehat. Wah, nè. Sarèn, ta' osa ngontal obat. Ta' osa mènom obat. Ta' molè ngèdhâ. Dulu sakèng bulu-buluna makè toju', ngèdhâ. Pangajiân, ngèdhâ. Sanè tanya'aghi lè' molèna dhâggi'ân, "Dâremma pangajiânna Kè Musleh?" Engko' tao, kok jâdâ. Kok cè' ngèdhâ lesso, èko. Bânnè lesso, bulu-bu. Mon tèdung malolo, rajâ manfaat rèng tèdung malolo nèka, jhâ' ca'-koca', yâ. Anapa? Mon tèdung ta' kèra alako maksiat. Bu, mon ghi' mella'an neng-enneng kadhibi' neggu' HP, wo, rèng sabhârâng aghâlâjhâr mon sènto. Ngèrèng. Odi'in masjid panèka, kemakmuran masjid nèka odi'in. Alhamdulillah nèka mon, tor terros odi', tor terros warno. Ghi? Abdhina segghut ngoca', mon ta' setuju ya atorè, setuju ya atorè. Kèng pokon la matora, la dhung-kadhung èoljhâ. Mon bâdâ orèng umroh bhâjheng asholat berjamaah neng è Masjidil Haram, neng Masjid Nabawi, ta' molè sakalè dâri Masjidil Haram, ta' molè sakalè dâri Masjid Nabawi, ghun palèman ka'dinto ghun adhâ'âr ka hotel, mon ca'èpon dhân kaulâ, wajar. Itu biasa. Tapè mon bâdâ orèng ghâlis asholat berjamaah neng Masjid Nurus Shalihin bân masjid-masjid sekitar è ka'dinto, buru ghânèka manusia luar biasa. Aponapa sabâb? Mon sè umroh bân sè hajji, anapa ma' bhâjheng? Tong, ghânjhârân rajâ. Masjidil Haram, 100.000. Masjid Nabawi, 1.000. È dâlem bâdâ Ka'bana. È dâlem bâdâ raudhana. Ya, bâng-tabângan, napa polè samangkèn panjhennengngan. Maso' raudhah tidak bebas, harus pakai tasrih. Harus pakai tasrih. Ya, kaulâ ghi' buru dâteng molaè samènggu. Ghi' bâdâ ngara malaèkat kaulâ ghi'. Kaulâ ghi' molaè samèngguwân. Èngghi, abhâkta jamaah umroh 814. Dua pesawat. Èngghi. Apan maè, kadhibi'na napa? Èko bânnya'. Jhâ' 814 ghânèka kadhibi'. Jhâ' rèng sè sambi rèng Madhurâ. Soro ka bârâ' ka tèmor. Kala tao dhibi'. Jâwâbân konjen KJRI, Konsulat Jenderal Republik Indonesia sè bâdâ è Jeddah, Pak Eko Hartono, dhân kaulâ èonjhâng neng KJRI Jeddah. Dihadiri oleh 2.300 anggota pengajian neng konjen, neng KJRI. Pakoto ka kaulâ Pak Eko Hartono, duta besar. Titip pesan, Ustaz, ka kaulâ. "Iya, Pak." Titip pesan. Baik tidak baiknya image orang Indonesia itu terserah orang Madura. Kaulâ ngoca', rèng ca' Madhurâ jenenge. "Anapa, Pak?" "Sampeyan tahu berapa orang Madura di Arab Saudi?" "Ndak tahu, Pak." "Yang tercatat di kami ada 600.000." Ojo mon rèng Madhurâ. 600.000. Sè bâdâ neng Arab Saudi. Sè ta' tercatat. Èngghi. Jadi kalau di Arab Saudi orang Madura itu baik-baik, berarti Indonesia baik, ya, kuah. Barometernya apa bâdâ rèng Madhurâ. Hebat lah, rèng Madhurâ iki. Luar biasa. Jadi, para rabu, Luar biasa, luar biasa. Dhâddhi 814, ghulâ ghi' buru nyambi rèng jamaah. Dhâddhi bânnya' orèng asolat berjamaah ka Masjidil Haram, Masjid Nabawi. Pantes. Lu jhâ' 100.000 bân 1.000. Ora jâ' mulai bâdâ nèka polè. Bânnè ghânjhârân. Anapa? Belum tanto dâpa' polè rèya mayu. Dhâddhi la ta' molè sakalè masjid. Apa? È Masjid Nurus Sholihin la ta' lemmongghâ sakalè. Ghânjhârân èpon 27 dârâjhât. Dâ' Ka'bah. Mustaqbilal kiblah, Bu. Bhender. Adâ' raudhana. Tapè mènabi orèng ghâlis ka'dinto abhâjâng asolat berjamaah è Masjid Nurus Sholihin, berarti ka'dinto manusia luar. Benar moga. Amin. Kaulâ pernah mangghi hadis dari Sayyidina Anas bin Malik. Nèka hadis sahih nèka. Bahkan dari ulama-ulama kontemporer ahli takhrij hadis, ka'dinto para rabu adhâbu bahwa hadis ka'dinto sahih. Nèng as-silsilatus sahihah jâ pon. Sahih, sahih panèka. Pon. È dâlem ka'dinto bâdâ dhâbu. Ghu'-lagghu' Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto para rabu. Lok-olokan adhikanan nèng arè kiamat. Innallaha ta'ala yunadi yaumal qiyamah. Lok-olokan nèng arè kiamat. Pas adhâbu, "Aina jirani, aina jirani?" È dimma tang tatangghâ rowa? È dimma tang tatangghâ rowa? Karena bâdâ dhâbu kadhi ka'dinto para rabu malaèkat pas takerjhât. Fataqulul malaikah. Malaèkat ka'dinto takerjhât pas adhâbu sapanèka, "Rabbana, man yanbaghi lahu an yujawirak?" Pasèra sè pantes èkoca' tatangghâna ajunan ka'dinto, ya Allah? Ma' pas ajunan andi' tatangghâ? Pasèra tatangghâna ajunan ka'dinto? Qal, ka'dinto pas ajâwâb Allah, "Aina ummarul masajid?" È dimma orèng-orèng sè malolo amakmurkan masjid-masjid, ro? Aro tang tatangghâ, ro. Yah, maka tidak berlebihan. Jhâ' sakènga Allah ka'dinto jhâ' èpon ta' ngoladhi katello' kalompo', maka bhumè ka'dinto mangkèn la èparosak bhissep pamon. Sèra tello' kalompo' ka'dinto? Sèttong, orèng sè makmurkan masjid. Dua, na'-kana' bhâji' sè nyoso ka embu'en. Tello', kabâgiyân bân-kèbân sè amba ngènom bân ngakan rebbhâ sè bâdâ è bhumè. Jhâ' sakèng Allah ta' nèser ka sapè bân kembi'. Jhâ' sakèng Allah ta' nèser ka bhâji' sè nyoso. Jhâ' sakèng Allah ta' ngoladhi ka orèng-orèng sè makmurkan masjid. Maka bhumè ka'dinto ampon musibah bertubi-tubi. Berarti, mènabi Masjid Nurus Sholihin bân masjid sekitar ka'dinto makmur masjid kalabân sholat berjamaah, ghâlis salamet. Amin. Amin. Ya, kèng berro'. Berro'. Mènabi JJS ghâruwa sampè' 7 kilo. Wah, mampu. Mampu jalan-jalan santai ghâruwa. Musafir dari Jawa Tengah ka Madura, mampu, mampu. Mampu. Ka masjid, lè, 30 meter. Ngangsor. Ngangsor. Sek-sek cetton. Mangkana kaulâ cè' yogi napa-napa ma' la haula wala quwwata, ma' hauqola. Bilâ èajhâk abhâjâng, pajhât la kèng la orang-orang pilihan, orèng abhâjâng bân abhi berjamaah. Pilihan pajhât dâri Allah. Jhâ' kakowadhân sè aparèng kan Allah. Torè parèksanè nèka, mompong bâdâ pa' tentara, bâdâ pa' polisi nè. Nèka pa' tentara bân pa' polisi nè, mon abu-dhâbu dâ' polè, siap. Siapa nama? Siap. Anu, siap. Tapè sandhâ dâpa' ka hayya 'alas shalah, ta' kèra bângal ngoca' siap maghi polisi. Hayya 'alas shalah. Siap. Aduh, dâ' sè bângal, dâ'. Adâ' sè bângal. Pagghun la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Bâjâ lagi nèka, mon. Bocah yap-siap, pan ngangsor. Ngangsor, nè. Sè cocok nèka masjid sè ta' ngangsor mon jhukemmi. Coba mon entar jhâlânan ka Jember, Purbalingga, jhukemmi tarèng nyarè masjid. Nyarè masjid, tinggal bhâi tempat pakemmiyan. Ta' ngangsor mon pakemmiyan. Ta' onèng pola mè' nèro'na masjid Pa' Said, ghuru, Pa' Said. Pa' Said, Sumenep, ghuru. Kan bâdâ masjid potè nèng è Jhâbâ'ân Manding, ghuru. Masjid potè, ghuru, mon solat tarawih, di tanggal tertentu, ghuru, jâèpon sadhâjâna makmum èparèngè obâng 25.000. Kèng ta' èkabâlâ, jhâ' malem tangghâl bârâmpa sè kalowar. Jhâ' malem ketua takmir masjid ka compo'. Noro' pangajiân malem Sennèn. Al Habib Muhsin. Al Hinduan. Dhâddhi ta' èmangghi, bhunten. Coba bâdâ pangomoman kanto kor berri' ongghu, ya. Dhâddhi malam-malam tertentu bhâkal èparèngana obâng 25. Dhâddhi jema'ana jâèpon Habib Muhsin, 2.000. Dhâddhi molaè di tangghâl 1 la 2.000, 1.000, ya. Ya, kita itu bhunten. San la marè kalowar sè 25, karè 500, Pak. Ya, coba. Ya, bâgi kanto marèna ompama. Jhâ' la kalèbun, jhâ' Pa' Camat, jhâ' la sèrè, jhâ' la ngoca'. Sè molè lèbât dâjâ, bherri'na pèssè, marèna 200. Sè molè lèbât lao', ta' ollè. Nèka makè romana bâdâ è lao', lèbât dâjâ. Ta' onèng. Lessa sator mator. Iyâ, tapè jhâ' la jhâman, Pak. Ta' bisa, bhunten. Jhâman aobâ. Dawamul hal minal muhal. Tetapnya keadaan dalam satu zaman itu mustahil. Apa obâ lagi? Ghulâ, iyâ, maaf, maaf. Ghulâ andi' curiga 30, 40 taon sè bhâkal dâteng panèka, penceramah panèka, sè ajemput bânnè sanèka. Penceramah rabu, bânnè sanèka. Penceramah rabu. 40 taon bhâkal dâteng nèka. Aduh, kiai rabu, aduh, tingkat tas, helikopter, Pak. Torè mon ta' parcajâ. Kita nèka nèng tempat kantor dhimèn orèng andi' sepeda motor kan berarti soghi, kan? Soghi. Marè nèka dâ' budi rèng andi' sepeda motor la ta' soghi. La kebutuhan. Marè sanèka orèng andi' mobil soghi. Marè sanèka mangkèn nèka orèng andi' mobil ta' soghi, la kebutuhanna biyasa, mon. Garasi mobil nè mèmang roma la bânnya' la. Mobil nè macem-macem mobil. La marè nè. Pesawat marè nè. Pesawat marè nè. Iki nè. Apa èngghi pesawat marè nè? Arè la nang-tennang, jhâ' la takat tèk la kalowar. Latu-latu. Jhâ' latu-latu la kalowar nèka. Aduh, ya Allah. Coba latu-latu, makè roma santrè, jhâ' amaèn latu-latu. Lebur, krotak, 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 ta' tao jhâ' ma' kaènna tèdung, la tar-centar. Èghi-èghi ta' kowa molè. Tong, teng, tok, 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 tok. Asakola. Makè SMK jhâ' rèng nyambi latu-latu. Jhâ' monakan. Kèng can ghulâ, ya pola parlo èsokkorè pola mè' bisa ngorangè dâri ketergantungan HP pola. Kèng coba bas-abas masih HP-na tegghu', latu-latuna tegghu'. Wah, nambâi ghânèka. Nèka ghulâ kok nèka ada perkembangan-perkembangan. Madhurâ nèka bisa bhâi, marèna nèka bâdâ tol. Bisa. Jhâ' ring road la bâdâ Sampang. Jalan sè mirip-mirip tol jalan berputar. La molaè bâdâ, mon. Molaè bâdâ, mon. Wah, tinggal bagi samaèn butol, Pak. Apa can rowa, Pak? Cè' oso'an. Apa ta' tao jhâ' bâdâ ma' kaè? Kèra cè' oso'an. Aro. Kèra ghu-lagghu sè dhâddhiyâ, Pak Kepala Desa, Pak Camat, Pak, bisa presiden ghu-lagghu. Ledin. Ampon, pon. Bâ'-abâ'ân nèka asar, pon, Pak. Para' maghrib, pon. Èngghi torè pabânnya' sango. Tako' dhuli èpanggil. Èngghi, ter parèngna dhâddhi orèng sè husnul khotimah. Kèng insyaallah mon asolat, insyaallah ghi' salamet. Amin. Pon, kol bârâmpa, pon? Sosok sapa ngoca' kol 2 jadi? Jam napa nih, biar? Nah? Mertong. Nomor 2. Mon bisa terakhir, bisa kita terakhir. Apa can adâna marèn? Mon adâna ambu. Apa Isra Mi'raj bâbâjâng, bâ ta' bâjâng. Apa makna dari yang tersirat dari peristiwa Isra Mi'raj? Sanèka. Bapak Ibu, sowarghâ naraka panèka sè èkabhârraghi dalam Al-Qur'an bân dalam hadis. Ternyata nèka sè èkoca' urusan ghaib polana mangkèn ghi' ta' peddhâng. Tapè mènabi bâdâna, pastè bâdâ. Pastè bâdâ. Bânnè ghun keyakinan malolo nè. Pastè bâdâ. Sampèyan mangoca', ma' nèng-monèng sampèyan ghi' Muslim, jhâ' sampèyan ghi' ta' tao matè. He, Nabi Muhammad è bâktona Isra Mi'raj la marè dâpa'. Bânnè hoak nèka. Bânnè hoax panèka. Dâpa' mon. Ka sowarghâ èpangoladhi Nabi Muhammad. Èssè-èssèna naraka. Dâri sèksa-sèksa èpangoladhi Nabi Muhammad. Jelas. Dhâddhi, bâdâna Isra Mi'raj ka'dinto sopajâ Nabi Muhammad ka'dinto, apa yang dikabarkan oleh Nabi Muhammad, èkabhârraghi dâ' ka ommaddhâ Nabi Muhammad, menyatakan bahwa apa yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala berupa nikmat-nikmat di sorga, ka'dinto ada, nyata adanya, nyata, nyata. Dhâddhi kaulâ bân panjhennengngan jhâ' ter-kobâtèr. Jhâ' ter-kobâtèr. Mon è pas sapanèka, bâ' iyâ, iyâ, bâ' bâdâ ongghu. Jhâ' ter-kobâtèr. Nabi Muhammad polana ngoladhi. Mon kaulâ ta' bisa memastikan, jhâ' kaulâ ghi' ta' tao dâpa'. Panjhennengngan padâ ta' tao dâpa', kèng dinah jhâ' ru-kabhuru. Mon ru-kabhuru lekkas èomomaghi panjhennengngan. Tèngghâl, ta' osa, ta' osa ru-kabhuru, kala' tai-santai. Dâpa'aghi. Dâpa', dâpa'. Nah, ka'dinto berarti para rabu torè pabhâjâng malè rajâ bânnya' sangona. Bânnya' sangona. Èngghi. Oh, ma' yonjon, Tat. Hela pongko. Dhâddhi, gendeng odeng la, la kala sedih. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, pabânnya' sango. Dhâddhi sango, pabânnya'. Nyango napa? Nèka. Dhân kaulâ terro matora, sango sè palèng cè' tèngghina. Jhâ' malap hela pongko. Sango sè palèng tèngghi sè cè' tèngghina. Mon solat, puasa, zakat, haji bagi orang yang mampu itu kan sudah wajib, ngghi. Tapè bâdâ sè lebbi mendukung, cè' mendukungnga. Ternyata abdhina kènto ngabâs-ngabâsaghi di beberapa literatur-literatur, sè cè' tèngghina ta' rèng sedekah. Huh, tèngghi sedekah. Ajunan pernah mèreng nèng è Sampang bâdâ penceramah asmana Ki Nuruddin, ngghi, Hasbullah, ngghi. Ngghi, pon. Pokokna ngghi, sanèka mangkèn ta' tao ngènten. Ngghi, jhâ'. Mo, ngghi. Mangkèn èterrossaghi pottrana asmana Ki Masduk Nuruddin Hasbullah. Ki Masduk panèka acarèta, andi' kanca nèng è pondhuk bâk mellèr, lè'-molè'na dhâddhi bhâjing tengngè. Ri'-bâri'na sobung omor, sobung omor antik, Pak. Sobung omor mèyos ka Madinah, ternyata dâpa' ka Raudhah sèdhâ. Sèdhâ è Raudhah. Ruh. Ma', bânnè la. Kan Nabi Muhammad adhâbu, "Mon mènta sèdhâ, cè' pon makon mènta sèdhâ nèng è Madinah, polana jaminna sowarghâ." Nèka masalah bânnè ghun è Madinah, è Raudhah. La ra Masduk panèka atahlil cè' pon ka dâlemma. Kan èyasta'aghi ka'dissa'. Dhâddhi, atahlil è ka'dinto. Bâktona tahlil entar ka embu'na ra Masduk panèka. "Bu, ma' pas cè' mapana pasèdhâna, Bu? Jhâ' rèng mellèr bânnè ghun lèr-mellèran, cè' mellèr." Padâ, Bu, cè' pon embu'na anu rè, Cong, iku. Nèka. Ghulâ nemmo tello' ghun carèta panèka. Tello' ghulâ nemmo carèta panèka. Nèka terakhir. Ghulâ nemmo carèta lèma arè sè tapongkor ghulâ. Adhâbu cè' pon embu'na, "Anu, Cong, kakan bâ'en rèya èko cè' enga' ka ka'alèn. Arèya makè la mellèr talèbât rowa. Arèya mon urusan na'-kana' yatim nèng è adâ', Cong." Dhâddhi mon urusan na'-kana' yatim nèng è adâ', cè' lambâ'ân. Dhâddhi orèng lambâ' nèka jaminanna husnul. Makè nyama Husnul. Jhâ' nang-tennang. Makè nyama Husnul, jhâ' nang-tennang. Palambâ'. Mon terro sayang. Tello' dhân kaulâ pon. Sèttong carètana Abdullah ibn al-Mubarak, ulama wali orèng napa. Carètana padâ, bâdâ nga' nèka. Carètana orèng Majusi ka'dissa'. Sè sèdhâna pas sèdhâ husnul khotimah jhughân gara-gara na'-kana' yatim. Pas jhughân neng YouTube dhân kaulâ mangghi, orèng dhibi' sè acarèta, ulama Maghrib, ulama Maroko, èrabuin sareng Kanjeng Nabi tello malem berturut-turut. Rabun sapanèka, "Balligh salami ila fulan bin fulan bin fulan bi Makkah, fabasyirhu annahu min ahlil jannah." Berri' kabhâr ka sè nyama fulan, ana'na fulan, ana'na fulan. Neng è Mekkah, kabâlâ ghânèka orèng sowarghâ. Dhâbuna Kanjeng Nabi dâlem mèmpè. Sampè' ka panèka para rabu makè mèmpè Kanjeng Nabi kan sossa. Ompama Nabi rabu ka abdhina. Kèrèm salam Musleh ka rèng Yaman. Sè kodhu tadâ' bhândhâna. Nèka orèng Maroko pakon ngèrèm salam ka rèng Mekkah. Dhâddhi mèmpè malem pertama dibiarkan. Mèmpè malem kedua, rabu polè. Aduh, ma' rabu polè. Malem ketiga, rabu polè. Pas adhâbu ulama panèka, "La rè serius rè, kok kosa mangkat ongghu ka Mekkah." Mangkat ka Mekkah kalabân bhândhâ rè kan umroh. Marè atahallul è sarè orèng panèka mangghi. Ternyata tama' ka rèng Tamporak Lènglèng. Moller talèbât. Ka'dinto pas ètanya'aghi sareng ulama panèka, "Sampèyan nyaman nèka ghi?" "Èngghi." "Eppa'na nyaman nèka ghi?" "Èngghi." "Embana nyaman nèka ghi?" "Èngghi." Agghu, ma' bhender. Tapè ta' potongan rèng sowarghâ dâ' remma. Kaulâ ngèrèm, kaulâ ongghuna ka kanto nè parèpot sampèyan, kaulâ amèmpè Kanjeng Nabi, pakon ngèrèm salam ka sampèyan, jhâ' sampèyan rèng sowarghâ. Ghun ngèdhing orèng sowarghâ nèka para rabu, aghulur, Pak. Maghulur, mèyan. Kaulâ ta' parcajâ jhâ' kaulâ bisa maso' sowarghâ. Mapolè mèyan jhâ' mangkè kaulâ ta' parcajâ. Mapolè kaulâ ta' parcajâ. Mapa sampèyan mah èkèrèmè salam mon Kanjeng Nabi. Torèna pola mè' sampèyan andi' amal bhâghus, èkowa. Tora' tadâ', èkowa. Torè ngakè-ngakè, ghun bâdâ nèka kaulâ andi' tatangghâ matè lakèna, èkowa. Engkèn neng-neng. Mon bâdâ kadhâriyâ ma' langsung ètolong. Engkèn, engkèn, neng-neng. Nèka matè lakèna. Andi' ana' yatim, ghulâ andi' ghâji, saparo ghâjina ghulâ èbâghi ka na'-kana' nèka. Kèng ta' èkabin embu'-embu'. Wah, paham, Bu. Ampon lombo. Tarèng dhâbuna Kè Sattar. Dhâbuna Kè Sattar, ma' masemma' ka ana' yatim kèng terro nolong embu'en rowa kowa. Kè Sattar nèka almarhum rahmatullah alaih. Dhâddhi ka'dinto, ghulâ ghâjina saparo èbâghi ka na'-kana' yatim panèka bi' ghulâ. Kèng saparona bi' ghulâ èghâbây foya-foya, kowa. Ghâbây foya-foya. Dhâddhi, Pak, adhâbu orèng nèka. Kèyaè nèka sè dhâri Maghrib adhâbu. Torè noro' ghulâ ka Masjidil Haram, kowa. Dhunten, kowa. Anapa? Ghulâ ta' tao dâpa'. Dhâddhi ghânèka ta' tao ka masjid, dhân. Dhâddhi jhâjhât mata kerja. Jhâreng bâdâ ghi makè man-kaman. Makè semma' ka masjid, ta' tao ka masjid kan bâdâ. Bâdâ, bâdâ, bâdâ. Bâdâ. Mapa ngoca'na nèka jhâreng bâdâ-bâdâ man-kaman. Èbâkta ka Masjidil Haram, pas solat dâpa' ka solat jahar, maghrib. Lalu nangis cè' pon dari awal solat sama. Ternyata di sujud terakhir, qabadallahu ruhahu, ètajâ', ècabut nyabâna. Sèdhâ dalam keadaan bersujud. Lebur gara-gara husnul, apa nama? Gara-gara lebur ka na'-kana' yatim. Mangkana mon bâdâ yatiman, jhâ' adhânte' bulân sora. Bulân sora pabânnya', ta' sora, tong-sèttong nyarè na'-kana' yatim. Ya, na', dâna', ta' osa ghusèk, yu. Ghusèk, senneng sèbu. Anu, dâ' iyâ, ro. Kan di atas nih, Makdam Ar-Ra'si di atas nih, kan, di adâ' nih, di atas, di pun-puna, baka ka adâ'. Sini kan, nih. Nèka sini, ayo. Apa dia? Iya. Ghusèk. Mon terro lambâ' ka na'-kana' yatim, cara berpikirnya harus dibalik. Kita nèka sè pas ta' lambâ' ka na'-kana' yatim, gara-gara ponapa? Nyangkep bahwa anak-anak yatim yang butuh kepada kita. Salah, bukan anak yatim yang butuh kepada kita. Kita yang butuh kepada anak yatim. Kok bisa? Rasulullah adhâbu, "Atuhibbu an yalina qalbuk wa tudrika hajatak?" Sampèyan terro ghi' la atèna terro lemmes, terro tekka' hajat. Kan orèng nè sè mon ngen-rèngen, sè pegghel kan ghârâ-ghârâ napa? Atè ghâli ta' tekka' hajat. Endi hajat ghuru ta' gelem tekka', kan ngen-rèngen mon. Abhânta sala, ta' abhânta sala. Ro berarti bâdâ sè èkaterro kèng ta' gelem tekka'. Pas tekka' hajat teppa' ka mosona. Abu. Lo kata adâlâ. Iki. Mon terro lemmes atèna, terro tekka' hajat, ya. Dhâbuna Kanjeng Nabi, dhâbuna napa? "Irhamil yatim," kanèser iki na' yatim, "wamsah ra'sahu," kosot cèthagghâ, "wa at'imhu min ta'amik," berilah makanan apa yang kamu makan. Bânnè pèssè malolo. Empèyan adhâ'âr, umpama. Si Komo lewat. Sè ghuring, empèyan adhâ'âr sè ghuring. Ngala'aghi sè ghuring sè padâ. "Ya, Cong, dhâ'âr, Cong." Kosot, ya. Tekka' hajat. Atè lemmes. Berarti mon sapanèka, na'-kana' yatim bisa matekka' hajat. Berarti bânnè na'-kana' yatim yang butuh kepada kita, kita sè butuh ka na'-kana' yatim. Ah, sanèka ora, Bu. Jelas, Bang? Ta' osa ghâbây panti asuhan, tako' anu ghâllu. Oke, sampèyan ta' mampu sè nyarè dana. Ngala' sèttong, jhâ' duwâ' na'-kana' yatim. Ya, Na', ya, Na', dana, Na'. Mangkat sakola, Cong. Oke, kosot. Ya, sango. 5.000. Ha, ha. Kèbulâ ès dungdung. Wah, wah, abhâreng. Kèbulâ ès dungdung, kamu nyunggu. Berarti ini, Kak. Berarti endorse nih, Kak. Promosi dâri ghulâ, ya. Mellè, nyarè mellè ès dungdung. Dhâddhi na'-kana' kènè' sè polos, ghuru. Ghuru wali, Bu, ghuru, Bu. Ghuru, Bu. Aro mon ako-lako, ghu tao. Jhâ' mèkkèr terro alem, ta' terro alem, tako' èghighir orèng. No problem. Enga' ghâmbhâr bâdâ orèng aroko' sèkèl top towa, Bu. Pas bâdâ tolèsanna, "Petenang bâdâ Allah." Kan bâdâ tolèsanna, "Petenang bâdâ Allah." Sèkèl top roko'. Nah, kan, nah, ini, gitu. Ghu bâdâ sossa ma' nyemma. Ya, sossa apaan tuh nyarè? Jalan menar kita langkong, ghâlânon. Nèng Isra Mi'raj nèka Kanjeng Nabi ngoladhin para rabu. Bâdâ dhâghing la marè messa' la mapan, pas bâdâ dhâghing bâ' bucco', sè bucco' sè èkakan. Bâdâ. Parèksanè, sèra ka'dissa' Malaèkat Jibril. Ommaddhâ panjhennengngan sè ler-meller, andi' binè halal la marè majâr mas kabin. Polor nyenno'. Dinana malè pas jelas rowa lè ta' marè. Oh, sè bucco' sè èkakan, sè halal ta' èkakan. Bhender? Sapa ngoca' amin? Nèka halal nèka, sè bâdâ è adâ' nè halal. Marè bâjâr mas kabinna mon, sala modâ. Nè mon ka Jepang ka salambâ' 5.000. Èangghuy sampè' sobung omor. Halal, ya halal la. Ta' osa sampè' ka polong tèdung, ghân neggu' sapanèka jhâ' pon ronto mangkè dhusana. Allah. Huh, jhâ' dhusana ronto. Dhâddhi ma' empèyan nè neggu' sanèka ronto. Marèn ngoca' ka lakèna, "Mayu mon èparontowa." Dhusana, dhusana. Mayu mon èparontowa. Lebur, kaulâ mon bu-ibu aghellâ', lebur. Sabbhâr, biar. Bu-ibu nèka lalesso kabbhi bâdâ nèka, mon ta' sambi dihibur, cermet nèka. Coba mon bâdâ pangajiân pas tadâ' hiburanna sakalè, molè. Wuh, nyam-ngaranyam. Dâ' remma pangajiân, tao ghighir malolo. Makaè pegghellân ngaro. Dhâddhi mon bâri' nga' nèka makè lèyana ro sabbhâr kènè. Bhunga. Ojhâng molè Ki Muslim iki. Dâmma, dong. Dhâddhi, nga' nèka. Mangkèn bânnya' bencana alam, bencana alam. Ternyata sè madâtengngaghi bencana alam nèka bânnè judi, bânnè. Bânnè, bânnè. Nèng hadis jelas. Sè madâtengngaghi bencana alam nèka napa? Fahisyah. Zina. "Ma dhaharat fihimul fahisyah illa fasya fihimul maut." Bila dalam satu kaum itu banyak perbuatan zina sudah merata, pasti akan diratakan oleh Allah dari musibah yang akan banyak menyebabkan kematian. Bahkan dalam satu hadis yang lain, bila zina itu sampai diumumkan, hatta yu'linu biha, sampai diumumkan, maka akan tampak penyakit-penyakit yang dulunya tidak populer, maka kemudian menjadi populer dan akan banyak menyebabkan kematian. Fahisyah, zina. Mangkana mon bâdâ rèng kanto akabin, akabin, akabin. Sokkorè, berarti insyaallah salamet tempat kanto. Ta' osa adu maghiridhu. La bâdâ bin makabin polè. Orèng la ta' bâgi akabin. Kabin, akabin. Mangkana mon bâdâ kompoy, ana' akabin. Pajhât sokkorra. Berarti tempat ka'dinto insyaallah salamet, salamet, salamet. Kèng ta' langkong nyo'on sapora, mon terro abâ' terro salamet dâri kalakowan zina, kènga'è. Nyamana nèng sakejjhâ', tapè akibatnya panjang. Nyamana sakejjhâ', 10, 15 mennit apolong tèdung la marè. Kèng akibatnya panjang. Apa? Bisa akan turun ka na' poto. Ngasetènè. Sabâb kalakowan orèng seppo ka'dinto bhâghus jhubâ' bisa nyapcap ka na' poto. Bhâghus, ya? Toh, bhâghus. Sadhâjâ tokoh-tokoh agama ka'dinto, ketua-ketua takmir kabbhi panèka, kiyaè sadhâjâ panèka. Ka'dinto para rabu sadhâjâ kèng ollè tahapan sè seppo. Jelas nèka. Dhâddhi orèng bhâghus ka'dinto para rabu kèng ollè tahapan sè seppo. Ètahapaè, ètahapaè na' poto dhâddhi orèng bhâghus. Karowa ayat, "Wa ammal jidaru fa kana li ghulamaini yatimaini fil madinah wa kana tahtahu kanzul lahuma wa kana abuhuma sholiha." Dhâddhi bâdâ dua anak yatim yang dihargai oleh Nabi Khidir, dibangunkan tembok karena di bawahnya itu ada emas. Ada harta yang bisa dipakai ketika dua anak yatim itu sudah dewasa. Kenapa dia dihargai? Karena orang tuanya, ayahnya itu baik. Dan ternyata orang tuanya bânnè eppa'na dhibi'. Abah nomer lèma' ka attas. Abah ketujuh. Dhâddhi pèttong toron panèka bisa nyapcap. Sapanèka jhughân kajhubâ'ân. Allah adhâbu nèng hadis qudsi, "Wa idza asani abdi," bilâ tang kabulâ rèya ama'siyat, "sakhittu anhu," engko' peggel ka orèng jârèya. "Wa idza sakhittu anhu," bilâ engko' peggel ka orèng jârèya, "la'antuhu," bi' engko' èlaknat orèng jârèya. "Wa la'nati tablughu sabi'a min waladihi," tang laknat jârèya bhâkal tembus ka pèttong toron. Mas Tete. Mangkana ca'èpon Ki Kholil As'ad ka'dissa', mènabi lebur maca sholawat, mènabi lebur maos istighfar, berarti bhâkal megghe'â dhusana eppa' ka ana'. Insyaallah ta' kèra toron sampè' ka ana'. Ah, sakali ta. Terutama mangkèn bulân Rejjeb, pabânnya' maos istighfar, ngghi. "Rabbighfirli warhamni wa tub alayya, Rabbighfirli warhamni wa tub alayya." Ta' apal ghulâ, Kè. Astagfirullahaladzim. Rewet, dah. Rowa nèng, malè ta' la ana' malolo sè èsoro. Du'a ana' soleh. "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Nèka. Pon. Demikian yang bisa saya sampaikan. Adon lah. Mungkin ta' adon ya. Hah? Orang sapa kok sampai maghrib? Ta' bocor. Hah? Korang 10 menit asar. Kan ghuna ngangel adâ' apa mon 10 menit. Dhâddhi, para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, sekali lagi bhâdhân kaulâ mator sakalangkong dâ' ka Ra Hisam, sakanca'an, Ali Hisam, sakanca'an, khotbah takmir masjid, para kiai sè bâdâ ka'dinto, ampon ngonjhâng abdhina. Untuk bisa memberikan pencerahan walau sakonè', bilâ bânnya' sala nyo'on sapora dâri sakèng budhuna Muhammad Musleh Adnan. Mènabi bâdâ bhârâng sè lerres, mènangka kèng fadl dâri ajunanèpon Allah. Jhâ' andi' palèman, jhâ' andi' palèman, patèna pangajiyân nèka bânnè nèng è pangajiyân, nèng è du'a. Dhâddhi nèka mon lastarè du'a nèka buru, ayo pulang bersama. Mon pangajiyân nèka namong motivasi, dorongan. Saka'dinto, Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.